Hello, Mising régam, ngo supak lendung, Dhakuakhana Manmorapé, ngo Olang Junbu lendung, Jun ngonyi supak gé olopé, olo kokko, kap kap idak jakpurém tongkanye. Hi, Mising omé ngonyi supak aín bulu kangkol gíyé Dhakuakhana. Supak gídakbo, ngonyi kintu scooty oko kigé. Supak time sé keita dakbon, ba 12:30. Olop keita dak bese kinma, supak gídakbo. Supak annyi paké gídakbo, Gogamukh sokké tolo olopé Dhakuakhana. Manmora, édílosin kanggíma jega élém katé patéla appírém. Okokko lendé appím tongkanye, Jun ngonyi. Appíngé kabilang, Mising Omé channel sém. Aro sék sék subscribe mara je appíng ngok channel ém subscribe bilang Mising Omé sém. Aín bírúk patiko sop pítakbo jega sopé, supak ngolu arang olop gal gíyé, tanié tanié. Gédélam tu tolangai toma. Supak gal gíyé, arang olopé. Supak main gate olop gídak. Tanié tanié. Kala kangap lama. Arang olop kokko do japun tongkanye. Taniém kainei, meeting ém tayenei. Tani obong. ৰাজনীতি, অৰ্থনীতি, Okol bonai dung. Olo Mising dolung arang olo supak gapé 10 toka ko ticket kati pai olop gapé supak. Migang Debananda Seleng ngoluk aralo gípíldung. আমি তেখেতক আমাৰ মাজত চিনাকি কৰাই দিব বিচাৰিছোঁ। সদৌ অসম সোণোৱাল কছাৰী ছাত্ৰ সন্থাৰ Bangladesh gumínné ajon kídí. আমি আজি সন্মান জনাই এখেতক আমি ঢকুৱাখনা বাসী ৰাইজকে নহয়, সমগ্ৰ গোটেই অসম এটা আদৰ্শগত নতুন Airudo. Sila, sila, no duksi, duksila.